Intay pay umalawat ti report. Karagiti kakadwata iti ruwar at data ni tilinya ni Bombo Aya, Bombo April Viadora. Bombo AJ, please come in with your report. Yes, Bombo Danilo. May isa nga pamaldog na pasama ki Jay Sitio Ambangat Barangay Kuroy, Santo La Union. Nabigbig iti biktima nga ni Rodolfo Dacalcap Acosta. Agtawan ti 65 na asawaan manalon ka residente si Sitio Abagat, Barangay Kuroy, Santol La Union. Dagos matgar nga nagresponde at igiti kamang ti Santol Police Station, iti naipadama ang pamalto gijay Sitio Abagat, Barangay Kuroy, Santol La Union. May basar ti initial nga investigasyon na paniti biktima ti karyantap no apan painuman iti patarakan na nga baka na iti kilaat nga pinaltugan iti saan pa nga bigbig nga suspect kalpasan nga kilaat nga nagpukaw. Gapo iti daytoy nagsagrap iti biktima iti lima nga sugat ti pammaltog iti tiyan na kun maysa nga maysa iti panakakuha na iti takyag na Bombo Danilo. Dagos nga naitaray iti biktima iti Bungol District Hospital Balawan La Union sa kalpasan na naiyakar iti maysa nga pagagasan iti syudad ti San Fernando La Union para iti dagos nga panakatamang kun nagdama nga maobserbara. Dagos matgarod Bombo Danilo nga nagresponde dagiti kamang tayo ti Santol Police Station iti nakapasamakan ti pammaltog kat dita nga nasarakan da iti may isa nga bala nga saan pay nga pimutok Bombo Danilo. Agtultuloy nga rod at ta iti in-depth investigation tapno masarakan ti suspect no anyaman iti motibo na Bombo Danilo. Naisurrender ti na-recover nga may isa nga bala nga saan nga pimutok iti crime laboratory office ti syudad ti San Fernando La Union para iti ballistic examination. Day taman ti damag ngayon nakmaidanan para ti Bombo Report sa afternoon edition. Bombo AJ Viador reporting para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo. Yes, Bombo AJ, adalang iti may isa sa lutsud ko. Kumusta ka din da iti biktima iti pamaltog itatangag dama Bombo AJ? Data Bombo Danilo kat napasama ti Jaya Sitio Abangat Barangay Kuroy Santol La Union, Bombo Danilo. Yes, thank you very much Bombo AJ, dito lang din sa lutsud ko. Thank you very much. Iti data report, lokalidad. Pasamak manen nga pammaltog. Agasom data mga kabombo, senior citizen. Data nga pinaltuganda. Adita nga Santol La Union. Adagiti kriminal. Sapay kumako natin mga kabombo, tamaadaan kayo uray sa nga kutsara la nga konsensya. Dagita kastangar aramida nyo. Senior citizen manen mga kabombo. Dahiti ka dati apan agpakanlaang winog. Painom lang iti baka na. Apiman. Akad dita nga pinalpalto ganda. Akad sapay kuma, dagiti nga kriminal nga nangaramid ti kasara iti nga road senior citizen. Sapay kuma ta mismo nga da kayo itag disnudo. Ara kita nga kapno ri kasakit ta nga inaramid yo. Tandaanan nyo. Sapay kuma at mabalod kayo tapno ri kasad da pagnakman nyo. Kaasi dagiti kasoy nga panyo dangdang rana. Anya numan adda ti personal ko natin nga susik yo ino nga problema yo hangar angay kumangay nga ko natin nga ruden na grabe met day tangay nga pammaltog ti aramiden nyo a iti maysa nga senior citizen ay sunga karagiti.